phooj ywg na, hnub no peb pais Vias na. Kev zoo nkauj heev os, hnub no peb pais Vias os. Peb pais Vias mas peb yuav pais xa rau dlaab ntxuj pais Meskas na. Hnub no peb pais nag tshav nyob hoom na. Mej nrug kuv peb pais nrog Vias hab pais xa tais dlaab ntxuj pais Meskas os, ib pliag peb pais ua ke nag tshav nyob hoom na, cov phooj ywg na. Tais Paaj yuav pais xa tais dlaab ntxuj mas tais Paaj haus tsheb thiab, tag kis no tas kim taub hau no ces tsheb tsw tsw es thiab ces pw tsaug zug, ib tsaug zug los qe muag. Tais Paaj wb ces nyob pem toj sab tuaj ces wb caij tsheb ces wb qe muag. Thaum twg nkag hauv tsheb ces qe muag tsaug zug pais ti nkaus chaw na. Tais Paaj, twb tej 12 rau peb caij lub tsheb no tuaj na, tais Paaj hab Nom Dlaj Yaj twg. Peb ntim tau ob pob mov no tuaj na, ob pob mov ob tug qab. Peb noj qhob piaj na, ntxim qab kawg na. Peb tuaj ua ntawv hauv Vias no. Tuaj ua ntawv. Es peb los noj qhob piaj na, peb los noj tshais. Ntxim qab kawg na. Peb ua ntawv na, yuav ua ntawv nrog tais Paaj pais tim Thaib. Nrog tais Paaj mus tim Thaib peb tuaj ua ntawv. Tus no yog tais Paaj na. Tus Paaj no yog tus dab ntxuaj tias tuaj mus coj peb tuaj, tus no sau dawb dawb no thiab. Tus nyob nyob tod yog tus dab ntxuaj tus nam hluas. Tus no yog Nom Dlaj Yaj. Ob tug nam sau dawb dawb no yog tus dab ntxuaj ob tug nam hluas na, ho tus lej ib sab ntsaag, ho tus nyob sab ntsaag yog tus dab ntxuaj nam tais yawm txiv, ho tus nam lub sau dlub dlub no yog tus dab ntxuaj tus nug na. Tus dab ntxuaj yog tus hov na, tus ntsej muag tuaj tom no na. Xav tuaj tom no tsaus ntuj, thaj kuv tsis zoo os. Tus nam lub tsho dab tag ntawm no. Tus nam tsho dab tag txawm tau pem paub yog tus dab ntxuaj tus tais laug na. Peb tuaj xwb tshav nyob hoom na, tsaus ntuj. Tes tab cia tsheb yog 11 moos na, 11 moos ib tag hmo no ces tam no pas mas 8 moos na, 8 moos peb tuaj txug nram tshav nyob hoom na. Tus nav tes tab daj daj no yog nav tais, nav tais yawm txiv. Tib no peb tuaj coob kawg. hoom na cov phooj ywg na. Tab sis mas peb tuaj tsaus ntuj, tsis tsaus ntuj tsis pum tom tej zoo nkauj na. Yog has tas tuaj txug ntawm tej qhov, tuaj nyaj lub sij hawm nws tsis lig nruab hnub na yom mas pum zoo nkauj kawg, tab sis mas tsaus ntuj lawm ces tsis pum na, tsis pum tej. Khoom ntau kawg na. Ob lub ko taw, lub dlub na. Ob lub ko taw lub dlub.